Ua li ntawd mas es tau tib si. Wb mam li tuaj ntsib koj, wb li ntshaw thiaj li saib rau tus tij laug hu rau koj no na, tus tij laug no ntshe nws nyob tim ub los nyob Nplog teb no a. Tus tij laug ko yog kuv ib tug nus nyob teb chaws Amelikas. Los nws tseem tsis pab saib saib rau wb tas thiab os. Wb mam li ho ua li nws hais thiab, wb mam tuaj ntsib koj saib ua li cas, wb mas yeej laus yeej ntshaw me nyuam kawg wb na. Tus li koj tias yuav tau mus thov pem nkawm nam txwv kab yeeb os. Ua ntawd mas yog tsis mus thov pem ces tsis muaj li os. Yuav thov li cas los thov li ntag ho nim no ces dhau lawm yeej muab qhov twg los yeej ua tsis laib li ces yeej yog yam yuav ua tsis laib ces yuav ua cas kom laib ces yeej ua li. Ces ua li ntawd no neb mam sib tham neb na, koj mam hu rau phauj Suav, kuv twb muab koj txuas tau li no ces nws yeej nyob hauv koj qhov lawm thiab os, ces koj xav tham nws thaum twg ces koj txhob muab tshum tawm, koj cia li rov qab nias ces neb rov qab sib txuas ces neb sib tham neb tau os mog. Zoo siab qhov koj hu tuaj es twb pab tsis tau koj, kuv tsis yog tus neeg txawj neeb ces tus phauj Suav no thiaj yog cov neeg txawj neeb ces neb mam tham neb na mog, tau ua li cas los neb yuav tau. Kuv saib qhov nyuam neeb tuaj hauv koj thiab koj puas pom? Kuv twb tsis tau saib koj li ib pliag no. Koj nug kuv tag nrho qhov kawg nkaus tom ntug tom ub mas hais li, hais lus neeb ho tom no hais lus kab noog nkaus. Ua koj hais hnov kab quaj zom zaws xwb puas yog? Kab quaj zom zaws ne kab nug dab tsi los nyob quaj tag, kab tsis sam los quaj thiab. No mas txawm yog peb txawm tham li ntawd es peb txawm tham kev neeb kev yaig li no es nab thiaj los kiag rau tus phauj ntawd xyov nws ua cas. Es tus phauj ko mas wb tham hauv ntej mas wb hais no yog kuv hais tias puag thaum es kuv nyam qhov peb yog neeb, lawv zaj hais rau kuv hais tias kom kuv pais puag tom lawv zos, pais saib lawv, kuv tsis kam pais, lawv hais tias kom yog ces lawv muab npawb xov tooj rau kuv kom kuv hu lawv na yom. Es kuv saib kuv lub xov tooj no cas ntaus ib tug npawb xov tooj hauv kuv lub xov tooj tab sis ntaus tib tug lej, lej tswb li lej tswb thoob plaws puag tom ub lub xov tooj mas hmo ntawd kuv tsis kov li, kuv yeej muab xaj zoo zoo cia os. Ces ib hmos tag kis ces ntaus tib co lej ntawd ces kuv tub npau suav lawv twb tias lawv muab lawv tus npawb xov tooj rau kuv no na. Es kom kuv hu lawv no na, es koj neb hais tias cas kuv tsis hu kiag mus nrog lawv tham no, kuv tias tsam nrog lawv tham, lawv tham lawv ib yam lus ces tsis xav nrog lawv tham. Phauj Neeb hais tias yog phauj Neeb tias phauj Neeb yuav hu kiag mus nrog lawv tham kiag seb lawv hais li cas. Ntshe lawv hais tias yog phauj Neeb xav nrog lawv tham no ntshe lawv hu phauj Neeb. No mas kuv cia li tsis paub xav li tias ua cas tham tham, cia li ua ib tib los txog ntawd lawm hla plaws kuv txaj ko taw, hla plaws taw rooj los hauv tsev thiab kuv thiaj ua cas yuav txaus rhiab neeg ua luaj li thiab. Yog phauj Neeb hais li no, lawv saib lawv mus tias phauj Neeb lawv tias nws txawj txuj kawg sim mus sim. Ces nag hmo nyaj muab ntaus tau es muab coj pais ua li hais os. Coj ua li hais mas kuv txawm hais nws tias ne kuv twb hais tias txhob nrog lawv tham, koj tias koj tham kiag no, tam no lawv tuaj tham koj. Xav nrog lawv tham ces lawv los tham kiag ces ho tau tej niag phaw thiab. Kuv txawm hais li rau phauj Neeb os. Ok, ces neb mam tham neb na, kuv nrhiav mov noj tso na. Nrhiav mov noj. Ok, ces tus muam na, neb mam tham neb na mog, twb txuas tau tus niam neeb rau koj lawm ces neb muaj dab tsi neb mam tham neb, neb teem sij hawm neb mus sib ntsib los neb mam mus neb na mog. Mas koj mloog kuv hais koj, ua tsaug koj tseem pab saib wb thiab no li koj puas yuav dab tsi ntawm kuv? Lwm hnub tau me nyuam es kuv los Nplog teb tso rau qhov nej nyob tim ko ces nws nyuaj nyuaj thiab na. Yog li neb tau me nyuam no peb mam sawv dlawg mus. Ua li ntawd tau thawj thawj tug me nyuam ces yog hais tias nim no phauj Suav tsis muab npe los hu tuaj kuv mam muab npe rau. Ua ntawd mas tsis yuav dab tsi li los? Tsis yuav dab tsi os, pab nej dawb dawb, tsuas yog nej tuaj txhawb nqa kuv xwb es tuaj pab saib kuv tshooj YouTube es ho nias taub teg tsa rau thiab ho share pab qhia rau cov phooj ywg xwb os, es kom peb tuaj coob coob rau hauv no xwb ces yog txoj kev zoo siab os mog. Ntawd tij laug, ua tsaug neb tseem pab saib wb thiab os. Tsis ua cas na. Neb tus YouTube hu cas na? Vaj Txoos Channel no xwb mas. Koj tsuas hnov hauv Facebook xwb, koj tsis tau hnov hauv YouTube pob puas yog? Wb tsis tau pom hauv YouTube li, tsis paub hais tias yog koj tus no yog pom yog no ces wb mam li pab txhawb koj. Li ntawd nco ntsoov qhov kuv toob kas ces yog nej pab txhawb kuv tshooj channel xwb os mog. Es txhob ua siab deb, muaj dab tsi los ho hais tuaj na, es zoo siab tau ntsib koj, neb mam tham neb na mog. Ces ua tsaug ntau na, es tsuas yog muaj li ntawd xwb yeej tsis muaj li cas ntxiv puas yog? Li ntawd xwb os. Ces tus ntawm ko, tus phauj ntawm ko twb yog tus paub tshaj lawm ces twb nyob ze koj thiab ces qhov no yog qhov yog xav tau sai ces ab tsib yeej meem npaj sai xwb mas na. Ua ntawd ces ua neb ob leeg tij laug tsaug na mog, neb muaj lub siab dawb siab zoo pab saib wb ces ua tsaug rau neb, kom neb los tau dab tsi, ua dab tsi los tau dab tsi os. Ua li ntawd es mam sib ntsib dua na, npais na. Ntawd kuj yog ib khub niam txiv nyob rau nram tim teb chaws Nplog kuj tsis muaj me tub me nyuam tau 10 tawm xyoo, sib yuav tau 10 tawm xyoo no tsis muaj me tub me nyuam li no ces hu tuaj thov kom kuv ho pab saib no ces kuv ho tsis txawj thiab ces kom kwv Txoos Tub pab saib thiab. Ces kuj txuas tau rau kuv tus niam Neeb yog ib tug neeg kuj muaj lub siab dawb siab zoo, ces nws kuj nim no qhia qhia rau lawm cia seb puas muaj na, es ua nej sawv daws tsaug thiab. Es tos kuv teb tus no tso thiab seb. Nyob zoo os. Hnov los mas, hais dab tsi os? Koj mus dab tsi li koj tsis khoom mog, koj tsis txais xov tooj na? Kuv mus eb tua na, mus cog qoob cog loo lawm os, thiab ho mus, koj niam yuav noj taub hau ntses no ho mus yuav ib qho nyuag taub hau ntses ntawm Amelikas na. Ua li ntawd puas yog? Es kuv xa ib kab lus tuaj rau koj, koj puas muab saib lawm los tsis tau? Tseem tsis tau tau os, kuv nyuam qhuav los txog tsev ib pliag no ces lawv tseem hu tuaj kom saib lawv tsis muaj me nyuam tau 10 tawm xyoo no xav tau me nyuam aub li uas niam Hmoob Ntsuab hais dhau no ces tsis muaj me nyuam aub li no ces tseem hu tuaj thov kom pab saib seb puas muaj me nyuam aub no ces nyuam qhuav tham tham tas ntawd xwb ces muab lawv tso tseg ntawd ces koj hu xwb os. Tag kis no kuv kuj ntaus ib tug yaj tsim lossis yog yeeb tsim hais tias twb kaj ntug lawm, twb yuav luag kaj ntug ntawd lawm, yog poj niam twb sawv los mus ua tshais lawm os, ces kuv cia li hnov ib tug los ces nws no cia li los hais tias, yog hais tias neb yuav mus, koj yuav mus kho nim no cov Hmoob uas tsis haum xeeb, niam txiv tsis haum xeeb tsis nim no zoo ntawd no ces kom koj muab nim no npe ntawv uas lo lus hais tias kom nim no niam txiv haum xeeb lossis yog Hmoob haum xeeb no, es muab nim no tus npe ntawv Yaj Soob Lwj ntawd coj los sau rau ntawm Hmoob lub siab no na, es ntawm lub ntiag txhos no, es kom koj mus kho lawv es kom lawv haum xeeb no na yog dab laug Vaj Txoos na ces kuv tsim los ces kuv xav nim no tsis tas li ces kuv thiaj xav tias kuv twb tsis txawj tus ntawv Yaj Soob Lwj cas ho hais li rau kuv no ces qhov vim uas nim no lawv los hais li no rau kuv mas nag na, nag ces kuv tus dab laug tuaj na yog kuv tus dab laug hu tuaj tias, tus dab laug hu tuaj hais tias nkawd yuav sib nrauj xwb no na ces kom kuv mus ua ib thaj neeb saib nkawd seb ua cas lub neej yuav liam luaj yuav sib nrauj, pheej hais qhov sib nrauj xwb. Tus twg los dab laug xwb tias nrauj xwb no no, chim siab dhau lawm kom kuv mus ib thaj neeb saib no na ces kuv tias ne neb txhob ua li ko, txhob sib nrauj na, es ua los yeej ua xwb, neb tuaj nram no es kuv mam muab neb nim no kho nkag xyoo vas huv daws tej kev phem kev tsis zoo ntawd no ces tham tham li no tas ces nag hmo ces kuv los pw tag kis no ces twb yuav kaj twb kaj ntug ntawd rau kuv tias me tub, Hmoob tsis haum xeeb ces koj muab npe ntawv uas hais tias kom Hmoob haum xeeb no koj los sau rau ntawm Hmoob lub siab ces Hmoob haum xeeb lawm mas es koj yuav mus kho nim no nkawd kom haum xeeb no ces txawm sau npe ntawv rau nkawd, nkawd thiaj haum xeeb no na dab laug na. Ces cia hais no rau kuv no na ces kuv txawm nim no tsis los ces kuv xav tias ua cas yuav mus ib co lus yuav mus nim no meej pem tas npaum no no kuv thiaj muab xa tuaj rau koj ces kuv tsis txawj nim no cov ntawv yaj soob lwj ntawd no na ces tau npe ntawv ntawd. Kuv mam ua koj ib daig duab es, kuv mam ua koj ib daig duab es muab sau lo lus hais tias haum xeeb no rau ntawm hauv siab na. Koj mam siv li ntawd os. Qhov ntawd mas tej zaum yog ua li kuv xij hais uas pheej hu hu txiv ces tej zaum txiv Yaj Soob Lwj los qhia li os. Qhov no mas nws los hais lo lus kuv tsis pom nws tab sis mas cia los hais li no rau kuv no na yom, mas kuv yeej zoo siab kawg na. Tag kis no ces kuv hnov lo lus no ces kuv yeej zoo siab heev tias qhov uas Hmoob tsis haum xeeb no ntshe yuav tau muab nim no qhov ntawv ntawd coj los sau rau ntawm Hmoob lub ntiag tsho li ntawd kom Hmoob txawj haum xeeb txawj los nim no sib haum xeeb tiag tiag no na. Es kuv muab qhia ntawd rau koj seb koj nim no puas ua tau no ces koj sau ib npe ntawv li ntawd tuaj, yog dab laug nkawd tsis tuaj no los tseg, nkawd tuaj no ces ntshe kuv ua neeb tas ces ntshe kuv yuav thov txiv Yaj Soob Lwj ntawd sau rau ntawm nkawd ob niam txiv ntawd lub siab es kom nkawd seb nkawd puas haum xeeb no no thiab los ua cas tiag dab laug tiag no na. Ua yam twg los tau mas tsuas yog ua qhov kom zoo xwb ces yeej ua tau na. Thov niam thiab txiv ntuj thiab thov txiv Yaj Soob Lwj tus muaj hwj huaj muaj hwj chim lub yeej koob yeej huam los pab pov pab puag qhov thib ib na. Ces qhov thib ob ces qhia rau koj hais tias kom koj, yog koj pom seb nkawd, kom nkawd piav nkawd lub tsev seb nkawd lub tsev puas nyob rau ntawm ib qho nyuag chaw, ib qho nyuag pov roob na. Yog nyob qhov nyuag siav zog ntawm zoo li lub pov roob es zoo nkaus li lub pob luaj los dab tsi ntawd na. Es nyob qhov nyuag ib nyuag siab zog nkawd lub tsev, nkawd lub tsev nyob saud no mas cov tsev nyob rau cov chaw zoo li ntawd mas feem ntau yog txiv tsis mus tham hluas nkauj ces niam yeej mus tham hluas nraug mus deev hluas nraug li os. Ces xyuas seb nkawd thaj chaw ntawd puas muaj li ntawd na. Yog muaj no ces kuv piav rau koj hais tias kuv niam dab laug ntawd nkawd qhov chaw ntawd mas nws zoo li no. Nim no ua ib lub roob nram no mus nyob nruab nrab ces ib lub tid ces ib lub hav ces ua ob lub hav rau ob sab ces nkawd tsis nyob saum lub roob ntawd ces nkawd txawm nyob ntawm ib nyuag sab ntug hav es nim no uas yuav luag nto saum qhov tsag ho tsis nto ces nkawd txawm nim no yuav qhov av ntawd ces nkawd mam muab khawb ces nkawd nyob ib nyuag sab ntug hav xwb no na, qhov ntawd na. Ces yog tias yog nkawd qhov, nkawd lub tsev yeej txuas kiag rau qhov ib nyuag qho me nyuam pov roob li ntawd no ces feem ntau cov tsev nyob li no ces yog koj yuav nyab los los nyab yeej mus tham hluas nraug mus deev hluas nraug li os no na. Ces yog tau no ces kom muab tsev ntawd ces ua qhov rooj tig kiag rau uas lub niag me nyuam ncov roob ntawd hla ntawd rau sab tid lawm tab sis mas yog no ces cov tub nyab los tsis haum nkawd li tawm tsev tas lawm. Ces tshuav nkawd ob niag laus xwb los tseem tsis sib haum qees thiab no na. Ces qhov ko ces kuv paub tsawm tsawv li ntawd lawm ces yog tau no ces yog nkawd tsis xav li cas no ces muab nkawd lub tsev nyaib rhuav es muab txav li ib lub ob lub quav tsev rau tom ntej tom ub tom no los tau tej qhov nyuag tiaj kiag ces mus ua kiag rau ntawd xwb ces qhov chaw ntawm ko mas yeej hais ncaj ncaj lo lus hais tias neeg los saib dab los saib na ces yog tid tseem muaj pov roob nyob tid thiab no ces luag yeej ntsia pom nkawd lub neej meej meej ces luag xav tshum li cas los luag yeej yuav tshum kom nkawd lub neej puas mus li os, rau qhov hais tias luag ntsia ntsoov yus tej niam txiv na, ces yog tias yus poj niam zoo zoo nkauj tsawv thiab no ces yeej yuav muaj cov tuaj txum loos tuaj txw tuaj ntxias tej poj niam li os. Nim no dab laug thiab tis dab laug nkawd mas tis dab laug tau nrog nkawd muaj txhais muaj vauv lawm mas nim no nkawd mas nim no yeej tsis sib haum li. Thaum i mas yus tsis paub, yog kuv tsis tau yuav kuv tus niam no mas kuv tsis paub nkawd lub neej hav zoo li cas, tab sis mas lam caj li los nyob kiag lub tsev ntawd no no ces nim no nkawd cia li yuav nim no cov nyab ces cov nyab cia li tsis nrog nkawd nyob no na, ces mam no nkawd kuj tawm, cov tub nyab tawm tsev tas ces yog no tshuav nkawd ob niag laus cia li tsis sib haum li no tuaj thiab lauj. Ces dab laug xij yuav tsis yuav tis dab laug no, tsis yog tis dab laug tsis yuav, dab laug niaj hnub ntiab lawv no no mas xyov tes yuav tim qhov twg lawm no na. Ces qhov ntawm ko mas nws yog ib lub rooj uas luag ib yam li peb pheej pais noj noj picnic li Hmoob Meskas hais na, es tus twg los pheej tuaj nyob ntawd tuaj noj tuaj haus ntawd ces luag yeej tuaj pom yus tej poj niam me nyuam ces cov neeg zoo ces luag kuj mus dhau lawm, tab sis cov neeg phem ces luag tuaj txog ntawd ces luag pheej yuav los thab yus tej poj niam me nyuam ces yuav ua kom yus tsiv siab, kom yus sib ceg, kom yus sib nrauj li no na. Ces koj ua neeb los koj ho lam saib li ntawd rau thiab seb puas yog li qhov kuv hais os. Ua li os, es ua li ntawd es nim no koj muab npe ntawv ntawd sau es koj xa nim no tuaj rau kuv li ntawd thiab. Koj ua nim no ib npe ntawv ntawd los ntawm kuv lub ntiag tsho es ntawm kuv ib tug es nim no rau ntawm tus duab kuv. Tag kis no kuv zoo li no lawm ces kuv yeej xav hais tias tej zaum lo lus no yuav yog ib lo lus meej pem rau txhua nim no tus Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no ntag dab laug. Ua li ntawd mas mam li xyuas mus thiab. Yog hais tias hais txog qhov haum xeeb ces yeej xav kom sawv daws haum xeeb xwb mog. Es yog zoo li ntawd no ces kuv mam li ua ib ce khaub ncaws rau koj, mam muab tus ntawv txiv Yaj Soob Lwj tus ntawv uas haum xeeb ntawd lo rau ntawm koj lub tsho es kom koj ho thiaj li tau siv qhov ntawd ua koj qhov hwj huaj qhov hwj chim mus tu plaub tu ntug na mog. Ua li os, ua li, ua tsaug rau koj dab laug es qhia li ntawd rau koj na mog. Es yog ib co lus niam thiab txiv los qhia es kom peb sawv daws tau ib lo lus tseem ceeb os. Es ua qhia rau koj ua peb niam peb txiv tsaug thiab txiv Yaj Soob Lwj thiab txiv Yawm Saub lawv tsaug. Koj nim no muab npe ntawv ntawd coj los ua rau ntawm uas nim no kuv lub tsho ntawd, ntawm uas wb ob tug duab ntawd es nim no tseem koj yuav ua no es koj muab uas poj niam thiab kuv tus no ua nim no tas ces kuv yuav coj mus ntxuav es thiaj tsis laj laj nim no ntxuav peb zaug na. Ua li ntawd. Es tham li ntawd dab laug nyob zoo koj, koj tsis khoom tias los tseem paub koj thiab mog. Tsis ua cas ntawd. Li ntawd kuv kuj yog ib tug txiv neeb uas hu sab Nplog teb tuaj thiab, kuj muaj me ntsis teeb meem raws li cov lus nej twb hnov ntawd, ces kuj yog ib qho uas nim no peb yuav tau siv lo lus hais tias haum xeeb no kom los tuav rau peb Hmoob lub neej rau tom ntej thiab. Tiam sis kuv kuj tsis txawj tus ntawv phaj hauj, tiam sis mas mam li kom uas kuv ib tug tub txuj ua na, es ua tsaug na, es kuv los ntsib nej li no xwb. Es sab sab lawm ces yuav so da dej tej thiab noj hmo tso ib pliag muaj dab tsi mam li rov qab los tham lus rau nej mloog los tau na. Es ua tsaug ntau, thov nej pab subscribe thiab pab nias lub tswb thiab nias tus taub teg tsa pub rau kuv thiab, es kom kuv ho muaj hwj chim muaj hwj huaj thiab muaj siab tham lus rau nej mloog thiab no. Es zoo siab tau ntsib nej txhua leej txhua tus, kuv yog Vaj Txoos, peb mam sib ntsib dua.